Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Э, видео устубатаҕым балайда өр кэм буолла. Кэнники кэмнэргэ ордук дьону кытта сирэй көрсөн кэпсэтэн, бөлөхтөрү кытта үлэлээн уонна билигин суол аһаҕас кэмигэр айан айаннаан, сырыы сылдьан, ол маннык интернет нөҥүө, ситим нөҥүө кэпсэтэр оччотооҕу курдук буола сырытта. Ол гынан баран оттон бу биэриилэр тохтуохтара суоҕа иһин иһин биир уруккутун курдук халҕанан барыахтара. Уонна да биир бэйэтэ эмиэ манна биричиинэлээх этэ. Бу үс ый кэриҥэ биһиги арыый даҕаны уоскуйдубут, холкутаатыбыт. Биллэн туран, киһи барыта оннук буолбатах, ол гынан баран эйгэҕэ инник тыын кэлэ сырытта. Билигин улахан уларыйыылар биһи олохпута киирээри тураллар, хамсааһыннар буолуохтара, онно киһи куттаммакка, үтүөтүгэр, сырдыгар эрэнэн иннин диэки баран иһиэхтээх. Мин бүгүн бу устуубар Кулун тутар 21 күнүгэр буолуохтаах тэрээһин туһунан кэпсии түһүөм этэ. Билэрбит курдук, 21 чыһылаҕа күн уонна түүн тэҥнэһэр. Саҥа ый саҕаланар, ый төрүүр. Үрдээх бу Айылҕа хайыһарга, норуот түмсэригэр, тугу эрэ хаҥан аҕалыырга сүрдээх үчүгэй кэм, үтүө кэм. Ону сөп түбэһиннэрэн балай даҕаны эдэр дьон мустан, бөлөх буоланнар, билиибин-көрүүбүн бар дьоммор аныыбын диэн тэрээһин тэрийэн эрэллэр. Бу тэрээһин биир уратыта диэн буоллаҕына, ис турукка үлэ, аҥардас кэпсэтии буолбакка, дьарыктар, Бэйэлэрэ тугу эрэ билбит-көрбүт дьон, айылҕалаах дьон норуоттарын туһугар диэн ис сүрэхтэриттэн үлэлии сылдьар дьон түмсэн, биир күн үөрэх ыытан, билии-көрүү үллэстэн, бу сарсыарда 9 аҥаартан киэһэ 6-ҕа 7-ҕэ дылы элбэх эйгэнэн үлэлээн, элбэх аныгылыы эттэххэ площадканан тарҕаһан Өксөкүлээх аатынан культура киинигэр тэрээһин ыытыахтаахпыт. Ити эппитим курдук хайдах эрэ мин санаабар үрдээх ураты, сырдык тыыннаах тэрээһин буолаары турар. Биһиги кырдьык даҕаны саха омук дириҥ билиибитин, Дириҥ көрүүбүтүн, анаарыыларбытын кимтэн даҕаны кистээбэккэ, бэйэ эрэ туһугар диэн туһаммакка уонна бэйэ аатын-суолун эрэ үрдэтэр туһугар диэн буолбакка, дьиҥ-чахчы кимиэхэ эрэ туһалаатын, ким эрэ онтон тирэх ыллын диэн ордук чуолаан эдэр ыччакка туһаайан бу бэйэлэрин көрдөнөр, ис туруктарын арыйа сатыыр эдэр дьоҥҥо туһаайан бу тэрээһин ыытыллыахтаах. Онно араас үөрэхтэр этэппитим курдук дьарыктар, ол курдук тыыныы, турукка киирии, бу тоһоҕолоох маска туруу, Чэй иһиитин иэрэ-туома курдук оттон урукку өттүгэр баҕар сахаҕа биллибэтэх үөрэхтэр буолуо, ол гынан баран киһи буор кутугар, ону тэҥэ салгын кутугар, ийэ кутугар улахан дьайыылаах бу айылҕанан кэлэр билии-көрүү уонна үөрэх дьоҥҥо тарҕаннын диэн, дьон тирэх ылан саҥа культура киирдин диэн. Саҥа культура диэн ол аата тугуй? Ол аата буоллаҕына киһи бэйэтин бэйэтэ көрүнэр, бэйэтин бэйэтэ дьарыктыыр, аҥардас айылҕа эрэ биэрбитинэн буолбатах уонна медицина эрэ эмтээһин эмтээһинин көмөтүнэн буолбатах. Холобура, тымныынан чэбдигирдии бэйэни бу тымныы тыйыс сиргэ олорорбут быһыытынан. Үгүс элбэх хабааннаах хайысхалаах үөрэхтэр бөҕөтө бааллар. Онно буоллаҕына биһиэхэ бэйэбит ортобутугар үлэлии сылдьар дьон суох буолбатахтар, үгүстэр, элбэхтэр. Ол дьонтон дьэ бу дьиҥ-чахчы көҥөммө хайабат, судургу уонна ол билиинэн-көрүүнэн бэйэ аатын-суолун оҥосто сатаабат дьон түмүк көрдөхпүнэ оннук курдук. Ол дьон мустаннар дьоҥҥо-сэргэҕэ. Бу хаҥа үүрээни киллэрдэллэр ханнык диэн мин көрүүлээхпин. Ол иһин бу бэйэтэ күнэ даҕаны, күнэ-дьыла даҕаны сүрдээх тоҕоостоох. Бэйэтэ суола-ииһэ арыллан, хайдах эрэ бэйэтэ бэйэтиттэн таххан, дьон ис-иһиттэн манна сүрдээх улахан Төһүрдээх диэн буолла да балайда улахан, үрбэттэн таха киһилээх, тэрийэр бөлөх үлэлээн үксэ эдэр дьон. Мин ону сүрдээҕин туораттан үөрэ көрдүм. Тоҕо диэтэххэ, бу эдэр дьон билиилэрэ-көрүүлэрэ дириҥэ уонна хаҥаны хабан ылан түргэнник өйдүүллэрэ. Ону тэҥэ бу Бэйэм туспар диэни умнан туран, бэйэлэрэ харчы төлүү-төлүү, биир даҕаны манна хамнаска игин үлэлиир киһи суох. Онно-манна даҕатан эттэххэ, бу тэрээһиннэр барыта дьон-норуот туһугар диэн буор босхо буолуохтаахтар, дьон кэллин, көрдүн, туһаннын диэн. Ким даҕаны манна маны туһанан харчы оҥорон дуу, эбэтэр бэйэтин аатын-суолун үрдэтинэн дуу, ол оннук туһааннаах үлэҕэ хайыспатын курдук гына барыта ыраас сүрэхтэн, ыраас санааттан айыллан, оҥоһуллан таххарын курдук гына бу тэрээһин буолуохтаах уонна билигин тэрийэр дьон мин көрдөхпүнэ оннук курдук хабааннаахтык үлэлии сылдьаллар. Онон дьэ дьонум-сэргэм кэлэҥҥит манна кыттыҥ, үлэ күнэ. Ол гынан баран оттон сылга биирдэ буолар эбэтэр хас эмэ кэмҥэ биирдэ буолар уонна бу саҥа Саха дьонугар хайдах эрэ арыый даҕаны хаҥалыы тыыннаах тэрээһин буоларыгар көтүппэккэ кэлэн кыттыһан хайдах эрэ быыс-арыт булан киһи өскөтүн бэйэтэ баҕалаах буоллаҕына киниэхэ суола-ииһэ арыллан биэрэр. Ол иһин киһи үлэттэн тутуллубакка, оттон сылдьарбыт тухары биллэн туран биһи хаама сүрүнэ, хаама суолталаахпыт бэйэбитигэр ис турукпут буоллаҕа дии. Турукпут баар буоллаҕына доруобуйабыт да үчүгэй буолуо, олохпут-дьаһахпыт да тупсуо, киһи үөрэр, көтөр, астынар, дуоһуйар да кыахтаныа диэн. Ол онон сирдэтинэн, аныгылыы көрүүлэнэн, тас олоҕу-дьаһаҕы тупсардахха, оччоҕуна үчүгэй буолуо диэн толкуйу арыйдаҕын тохтотон, билигин ис эйгэ кыаҕын арыйан, күүһүн билинэн уонна өбүгэбит бараххан хаалларбыт үтүө-мааны, үрдээх үгүс элбэх билиилэрин-көрүүлэрин бэйэ-бэйэбитин кытта үллэстэн, үлэлии-хамныы сылдьар дьону кытта билсэн, манна бэйэни билиһиннэрэр курдук быыстапка буолуоҕа, үлэлии сылдьар биирдиилээн дьон, бөлөхтөр бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын көрдөрүөхтэрэ, дьону кытта билсиэхтэрэ уоннаттан бу биир эйгэҕэ сылдьар сахалыы тыыннаах дьон бэйэ-бэйэлэрин көрсөн, били этэргэ дылы киһи кэпсэтэн, ынах маҥарыһан билсэр диэбиккэ дылы сирэй көрсөн кэпсэтэн, ким тугун-ханныгын билэн, биир эйгэҕэ киирэн, биир тыыны сүрүннээн Бу түмсүүттэн тирэх ылан, суол арыйан, иннибит диэки бардарба ханнык диэн мин санаалаахпын. Онон дьонум-сэргэм дьэ кэлэҥҥэ кыттыҥ уоннаттан тус бэйэҕитигэр эмиэ туһаны ылыҥ, алгыста ылыҥ, билиигитин-көрүүгүтүн хаҥатын, туруккутун бөҕөргөтүн диэн ыҥырыылаах бүгүҥҥү күҥҥэ таҕыстым. Онон этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ дылы.